Darren introduci nos bi aro aro aro. Osi osi Darren kita ki gai. Bon aña tocos bon. Bon Pasco mi no mi mi no wou Pasco tampoco. Bon aña sigur, bon aña na tur oyente di Cool FM. Um, tur cos bon pa boso, salud na prome lugar. E resto ta bin di mes, anto disfruta di Carnaval 71. Mester. Feliz Carnaval na cada un di boso. E ta un poco largo eh, kina, dus no tin nada di ke. Sí, e ta un poco largo, um, pero ja, toch, um, toch casi tur weekend ta, ta full house. Um, esey ta bini sowieso door di e MB cu nos a ricibi dia shete, pa cuminsa shete di januari, cu ta haci ora e fakkel ta cuminsa djesun, ba perde e week, e prome weekend di aña. Y bo tin tambe e weekend di celebracion di Dia di Betico, cual tambe eigenlijk bo ta perde mas o menos, um, Ku aktividatnan di karnaval mes, tin aktividatnan ku ta ku ta bai yama nan partikulir, ku si ta tuma lugá, pero den e kaso ei aktividatnan di karnaval bo ta pèrdè dos e ora ei práktikamente tòg bo ta end up di ta kasi mesun kos ku aña pasá. Dus aña pasá ta tin mani seis siman di karnaval, e aña aki tin ocho, pero atrobe muchu largu e ora ei, e no ta mane ku ta supos di ta dies fin di siman. Bo sa? En, en, pero, mi tin ku bisa tòg e temporada si ta keda un tiki mas largu, dus e ta kaba te ku dos di mart. Um, asina ta ku tur hende por disfrutá i e rekomendashon ta pa disfrutá sanamente. Ya, mi no ta bisa bo keda kas, sali afó, gosa, um, bai tur evento si bo por bai tur evento, apoyá nos Prins ku Panchonan, nos reinanan, tur tur hende ku ta partisipá, tur karakter ku ta partisipá den, den, den e festivalnan, den elekshonnan. Apoyá tur esakinan i disfrutá mas ku bosan por di loke ta e temporada di karnaval ku den e kaso aki 71 ta un biaha so bo ta bai wak. Exactamente. Hunto ku nos tin un kara nobo tambe den e lokual ta bosan stichting. Sigur sigur. Den stichting e aña aki, bon for di aña pasá kaba el a bin ta kolaborá ku nos pa loke ta smak, pero e aña aki nos di, Larissa! Pa! Awe bo ta, dus e aña aki bo ta bai ta e PR oficial di di Stichting Maneho di Aruba su Carnaval, ke men via dje boso ta bai skucha praktikamente tur evento, tur detaye di loke ta bira e temporada kompleto, ke men den ku bosnan, nada menos y nada mas ku Larissa Bermudez. Larissa! Mi sa bin confetti. Pa, Mi mester, mi mester e sirena di eleccion di reina. Ah, mi tin ku Javier, pasobra Aaron ta Aaron ku confetti no ta bai. Romanta, mi sa tin tanto pelea riba Facebook. Eh, confetti kere pega. Ai, ai, ai. Larissa, bon tardi. Uh, Matrobe, uh, um, carnavalista desde semper, correcto? Mhm, car riba Garosa di desde prome mi por a cana. Eh, eh. Ke men, e tabata, um, e ta uh, algo ku a kuminsá aña pasá, manera Darren a menshoná, ta ta un, un hopi bon partnership. Um, sí, e ta hopi trabou, pero bo ta enjoy masha hopi mes. Um, e, di, e dinámika den e team di Smaak ku mi persona a, a kana hopi, hopi leuk. Dus na momento ku nos a sinta un biaha mas aña pasá den kareda di òktober, Ku bo sa, nos a kuminsá kombersá di di ki otro maneranan mi por reinforce e ekipo di Smaak. E tabata un no brainer. Nice. No ta tin muchu convincing to do. Claro, claro. Ata mi kinan, anto mi ta bai mi ta bai pasa bishita bo kansa bo ku tur e ultimo updates Kuantu ku bo ke? Sí? Porta ta abrí Okay. pa bo. Oh, no, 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 no. Tremendo, tremendo, tremendo mes. Atrobe, e ta algu ku bo ta wak ku ta nesesario pa tin un PR. Pasobra asina ki nan bo tin e informacion cu ta keda flow y media ta keda haye tambe. Na final di dia, pueblo tin pregunta y nos tin cu contesta. Dus pa tin un personahe tras di esaki lo ta perfecto tambe, sigur sigur. Pabien cu esaki. Masha masha danki y no ta hopi cos ta locual ta ta tuma lugar behind the scenes cu hopi hende no sa di dje. Con cu pabien mi ta haya e team di Smaak ta toch wel chikito pasobra bo tin hopi octopus ta haci mil y un cos e e volume di trabou ta increibel dus Sigur di mi banda mi ta hopi contento y agradecido pa e oportunidad di por aporta anto mantene Smaak as connected cu Tremendo. nos comunidad riba tur e cosnan cu ta sucediendo den Carnaval. Tremendo, tremendo, tremendo. E prome actividad Darren ta bira fakkeloptocht. Conta mi, con nos ta? Sí, fakkel ta djasabra awor. Te na e momentonan aki nos tin mas o menos dies pa djesun grupo. Esaki manera como a splica Brian awor atey. Nos no por duna e detaye oficial ainda mirando cu e ultimo grupo a registra awor rato ey, cual ta haci cu awenochi ora nos tin cu pasa esaki den e board di Smaak pa oficialisa esaki, anto ora pa despues nos bay na trakmento di lot den siman pa loke ta bira y yama, dus yama reunion cu e gruponan den e siman aki ainda y e trakmento di lot cu tambe ta bay sucede den e siman aki. Pa loke ta detayenan normal si, pa loke ta fakel. Fakel ta ranka sali ochor en punto den Avenida Milo Cruz. Esaki ya kaba Smaak ta konosí pa saka tur parada na ora. Dus parada ta sali ochor. Ta programá pa tur kos a kaba rònt di tres or. Esei no ke men ku e promé grupo ta yega tres or na final. Sinembargo e promé grupo lo ta yegando alrededor di diesdos or i mei, kuarto pa un mas o ménos na na e final i e último grupo lo mester ta yegando den transkurso di dos or. I si algu pasa nos tin un ora ainda di di verlenging ku den e kaso ei ora por bai te tres or pero esei ta si algu pasa. Pero na e momentonan aki tur kos mester ta eigenlijk afgerond riba kaminda, kaminda mester ta clean bek pa tres or di madruga. Excelente. I duidelijk tambe. Den pasado ta tin en todo caso locual ta e parti di permiso, controle cu a bai un tiki no mucho positivo. Tin e tactica pa por tackle esaki anke? Sí, den e caso ei aña pasá mes, ora cu esaki a sucede den Fakel, nos a mesora nos tabata tin un un stakeholders meeting despues cu nos a ahusta esaki pa e siguiente paradanan cual a pidi. Den e caso aki no ta stroba cuerpo policial di haci su controle, pero a pidi nan si pa nan tei dos ora prome cu parada. Pasobra sowiso tur grupo mester stel up dos ora prome cu e parada. Asina ta ku e ora ei, una bes ku bo tin dos ora promé, e polis tambe zòrg pa tei dos ora promé pa segun e e trekker, outonan, opleggersnan, tur esakinan, trailer, karosa, etsetera ta kuminsá yega, nan por kontrolá esakinan promé ku e parada sali. Dus esei nos a tackle for di aña pasá kaba. No kier men ku djasabra awor no tin kòntròle. Djasabra awor tin kòntròle. Pa es motibu mes awe DTI ta hasi un yamada den e kaso aki na tur partisipant, tur grupo, ku tin kualkier vehíkulo den grupo, ku ta outo, trailer, trekker, den e kaso aki outo, trekker, pick-up, kualkier vehíkulo, UTV, etsetera, quad racersnan, tur esakinan zòrg pa nan keur, bo por djis bai DTI, bisa nan ku bo ta partisipando den Fakel den fin di siman i nan ta yuda bo ku esaki mesora, si nan por, òf si nan ta bisa bo djis bin siguiente dia pa nan por hasi esaki. Pero. Te na e momentonan aki si nan tin e oportunidat nan ta hasié mesora pa bo, pa bo ta gekeur den parada paso controle lo tin. Tremendo, tremendo, manera mester ta no. Claro, pasobra Manera mester ta. seguridad, Sí, sí. sowieso e seguridad di e participantenan eigenlijk ta ta loke ta na prome lugar tambe. Excelente. Esei ta fakkel, e ta e ta duidelijk locual cu ta bay tuma lugar, preparacionnan tambe, manera cu bo a menciona tambe Darren. Ma ban pa Prins y Pancho cu ta net despues, un dia despues di dje tambe. Sí, Prins cu Pancho, den e caso aki Prins cu Pancho, awor ati cu nos a sali bien akinan tabatin un reunion cu tur preparador, mayor y participantenan di Prins cu Pancho, pa loke ta un anochi informativo pa sigura tur participacion pa loke ta Prins cu Pancho. Esaki ta tuma lugar djadomingo awor 12 di januari den Aruba Entertainment Center aya na Dakota. E lo ta cuminsando pa seis or y mei di atardi. Porta ta habri seis or, asina ta tur hende por ta por ta liber, tur hende ta keda libremente invitá of cordialmente invitá pa ta presente na e eleccion aki, apoyá nos talentonan. E ta completamente gratis. I e ta completamente gratis. Esei ta hasi Yeah. ku puntra esei, e no prijs. tin no tin motibu pa bo no bin apoyá nos chikitinnan, nos talentonan. Hopi bia djakinan ta sali actornan, ta sali Comediante, ta sali cualkier arti, hasta tin ora cantante. Nos entertainernan. Sí, pasobra atrobe Jeon tambe tabata un prens cu Pancho, no? Exactamente. Ke men, esey tambe, einan tambe, artista, cantante tambe por ta sali for di e, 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 e eleccion aki. Dus, mi ta kere nos tin, nos tin competencia, tin eleccion, ke men no ta djis, ah no, ta, ay, ta un ko chikito. No, no ta ko chikito. Nan ta e karakter mas importante di karnaval kompleto. Dus e ora ei nos tin dos pareha den Infantil. infantil, nos tin dos Kuater. pareha, kuater Kuater pareha den den hubenil, hubenil. nos tin dos pareha den grandi i dos pareha den sekshon di adulto. Pa lokual ta Prins i Pancho, Aruba ta kustumá ku añasnan ku bo ta haya sinku, seis pareha pa kategoria. Tin un plan kaba in place, kisas Larissa tambe komo komo PR, tin un plan kaba in place kisas pa por Amplia e kantidat di partisipante bek? Bo sa, e e no ta un e no ta un sekreto ku aña kada bes e e elekshon di Prins ku Pancho e partisipashon no ta manera e tabata antes, pero tambe tin hopi kos ku ta sosodé den smak behind the scenes ku hopi hende no ta al tanto di dje. Anto un di e konan ku mi mes a haya great ku ma ma bin ta haya sa for di aña pasá ta ku smak tambe a zòrg pa pa loke ta elekshon di Prins ku Pancho. Nan ta inclui algun premio atractivo pa e participantenan tambe, unda cu nan ta haya Les di articulashon, nan ta haya les di actuashon. Dus e ta un manera tambe pa nos incentiva e mayornan, e muchanan, bo sa, bo ta haya un herment, ya, cu bo por haya un training y e ta algo cu bo, nos ta invest back den e muchanan, ta cosnan cu nan por usa den nan day to day, pa spreekbeurt na scol, si nan ke desaroya nan talentonan. Dus esey ta un di e cosnan cu, un esfuerzonan di parti di smaak cu a bin ta Wak kon mas nos por hasi esaki atraktivo pa por duna e muchanan premionan ku tin un bon balor i ku ta prepará nan pa mas kos ku nan ke hasi den futuro. No solamente karnaval so, pero nan day to day life, no, i nan hòbisnan, nan skol. Dus, i asina nos ta bai sigui keda brainstorm riba kiko tur ta e inisiativanan ku nos por bin kuné pa zòrg ku esaki nos por mantené i hasié mas grandi i keda hasiel mas atraktivo. Mi ta kere pay per view tambe ta bai hunga un ròl e aña aki. Sí, Pa ku esei. No, sowieso esei tambe ta bai un rol, pasobra nunca, nunca eigenlijk e parti di Prins ku Pancho bo no tabata wak riba televishon. Correcto. Semper ta items nan ta wòrdu grabá, ta wòrdu pasá den nieuws, ah nos a elegí tal Prins ku Pancho, esaki ta ganadó, etcetera, lala. Pero ègt produkshon tras di un Prins ku Pancho nunca tabata tin. Anto esei mi ta kere ku e pay per view tambe ta bai zòrg pa esaki sali eifó. Pero manera Larissa tabata bisa, mi ke djis sluit aan na na loke Larissa tabata bisa awor ei, pasobra mi a kabe bisa e e e preparadornan, mayornan i partisipantenan awor ati den e reunion ku nan tabata tin, ku e deseo di smak ta ku asta mane awor aki eigenlijk nos tin e e ta bai ta na premio, pero e deseo di smak ta pa muy probablemente den futuro arma un akademia. Den cual eigenlijk bo ta haña tur e partinan ei den dje. Dus, sea cu laga bisa un preparador cu por duna les di script, manera cu Larissa bisa e logopedie cu cu e por haña un les di articulacion, por ta usa Cas di Cultura su su maestronan di actuacion pa nan haña les di actuacion. Tur esaki hinca bou di un dak eigenlijk. Anto eri ku ku smak ta zorg pa esaki pa desaroyá e talentonan aki tambe i pone nan riba esenario. Ke mester mi keda sluit un rato na dje, pero e parti manera ku Larissa a bisa e parti pay per view ta bai hunga su ròl si. Pay per view. Promé mi bai na esei, mi tin ku duna e palabra di elogio na smak en todo kaso. Kon bo sta hinka e parti di preparashon i pa futuro? Na final di dia e ta fásil pa tira un temporada di karnaval den otro i no pensa pa e futuro. Dus e estilo ku bosonan ta hasiel e ta hopi great mes. Kual e premionan, manera ku Larissa a menshoná tambe, ta inkluyendo ku bo ta develop nan talento pa nan por sigui bai dilanti. Korekto. Tremendo mes. I esei, Excelente. i esei ta un kos ku eigenlijk no den e Prins ku Pancho so, tur Muziek tambe. muziek tambe. E festivalnan di mucha, por ehèmpel, tur ganadó Di e festivalnan di mucha ku ta Festival di Tumba Infantil Hubenil, ganadó di Calypso Road March Infantil Hubenil, e e kategoria, pasobra si mi ta tin un kategoria mas, si mi ta tin un pre un pre-infantil tambe, den dje pasobra mi ta kòrda ku ta tin mas o ménos sinku ganadó, tur e sinku ganadónan aki na es momentonan aki ta vòlg lès di kanto na Muziekschool di Aruba. Si mi no ta erá tres bia pa siman of zo, pa nan por desaroyá nan kanto tambe den transkurso di aña. Nos a nos a zòrg p'esei tabata un premio di un aña ku nan a haña e e e lès ei pagá dor di smak pa un aña largu nan bai lès di kanto. Tremendo, tremendo! Esei ta informashon ku nos tin pa abo. Nèt mi ta puntra e parti di kambionan ku tin nobo i bo sa menshoná kaba lokual ta e parti pay per view. Larissa, mi a kinan Aruba ta conoce un concepto completamente, nos a conoce pa e Kaiso en so como no caba, Sí. pero awor kinan boso a introduci un dimension nobo pa locual ta pay per view. Sí, nos pakete di pay per view e aña aki yama Ambiente den 71. E ta un colaboracion conhuntamente cu Tele Aruba, anto nos a dicidi di cera un package di cinco actividad. Bon, eigenlijk bo ta haya Prins cu Pancho como un bonus. Kaminda ku bo ta registrá, bo ta kumpra bo pay-per-view pa shen sinku florin òf sesenta dòler i asina bo ta haya e chèns pa bo wak tur e seis aktividatnan di smak for di e komodidat di bo kas, den bo grupo di frèns, ku bo famia. Dus bo ta haya pa wak Prins ku Pancho, elekshon di Prins ku Pancho, bo ta haya pa wak Calypso Roadmarch Infantil Hubenil, bo ta haya pa wak Festival di Tumba. Infantil Hubenil, Elekshon di Reina Infantil, Hubenil, Elekshon di Reina Grandi, Señora Karnaval i tambe nos Festival di Tumba bo ta wak via pay per view ku e pakete aki di Ambiente den 71. Unda bo ta na mundu? Unda bo ta na mundu? Wherever. Si, Wow. si, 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 si. Pensando ku lo kier kumpr'e, na unda nan por kumpr'e òf kon nan ta hasi acquire lokual ta e e pakete aki? Nos ta bai upload un link riba e website di Smaak ku ta www.isladicarnaval dot com i tambe nos ta bai pone e link aki disponibel riba plataformanan sosial, riba Facebook, riba Insta, pa asina bo por djis klik riba e link anto e ta hiba bo online pa bo por hasi e kompra, sea na florin òf sea na dòler, depende kon bo ke paga. Si esnan ku ta kliente di Setar tambe bo tin e opshon di kumpra esaki via un number di telefon, anto nan por òf bel bo esaki den e siguiente resibo òf bo por sigur bai chèk riba pay dot away tambe pa bo kumpra e pakete. Dus e no ta available ainda, als het goed is awe ainda nan ta ta fine tuning un ku otro kos ku nos a nos a tira un bista riba dje, pero mi ta kere rònt di djaweps ya kaba e ta bai ta optenibel pa kompra, anto esnan ku ta interesá si bo sa kaba ku bo ta bai arma un happening, un ambiente na bo oficina, na cas, wherever, skibi e number, bo por yama e cinco binticinco dies cero dos, cinco binticinco dies cero dos, pa asina abo por cumpra e pay per view aki pa bo wak via television. Dus e kanalnan, e kanalnan HD ta bai ta di IPTV of HD ta bai ta kanal shen bintisinko, anto e kanalnan SD ta shen bintikuater. Dus bo por stream e online of bo por wak via bo televishon tambe. Anto bo ta yama na e number ei di e contact center. Excelente. Mi tin un pregunta en todo caso pa e otro. Nos ta sa cu no tin hopi canal di television, pero e transmision pa otro canalnan, esaki ta posibel? Con esaki ta bai? Locked. Locked. Gelok. Gelok. Was trete na word bisa. No, no, bo pensa Ah, ami, ok. ami tin ora No, ku no, nan sí, sali sí. gewoon manera bo ta pensa, no? Claro. Pero, pero atrobe, fuera de joke, ami te kere, Pero ta terrible. Ah, kiko? fuera de joke, no, wak, mi te kere alianza na asina ki, ta bisa bo berdad eigenlijk, Brian, voor di ora ku ami a bira president, Esaki ta algo ku mi kier a hasi. Anto ora ku mi a presentá den e kaso ki Telaruba pa promé biaha Karnaval 69 ku e idea aki nan di Hesus, wantu ratu dera mi ke mi bo bin tròp den bòm asina paso bo ta sali muchu duru ke mi. Hende nan ta kustumbrá, hende nan ta kiko tradishon etsetera. Pero Karnaval 70 e ora nos di bo sa ta un selebrashon, nos no ta bai den detaye ku esaki bèk, pero atrobe no ta kita ku E eventonan ta keda un gastu haltu riba nan mes. Claro. Anto di un banda bo ta bo deseo lo yega un punto ku bo deseo ta pa cover esakinan di un manera of otro. Ke men ban bisa si por ehempel mi bisa 40 mil florin ta loke ta kosta un evento di Prins ku Pancho. Den e kaso di Prins ku Pancho ta un evento gratis. Dikon e ta un evento gratis? Pasobra ku antes nan tabata kobra sinku florin ku dies florin pa entrada. Anto mi a bai sondia e e posibilidad di cobra binticinco florin pa entrada. Anto tur hende a desconseha mi esey pasobra e stap tabata hopi grandi. Compara cu Reina cu tabata cobra diescinco, dus e stap eigenlijk pa binticinco tabata un tiki mas cortico cu e stap di dies florin pa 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 binticinco. Anto e ora ei si bo si bo coge un calculacion si bo tin mane cuarenta mil hende anto laga bisa ban mantene un prijs si Prins cu Pancho mes ban bisa nos a subie mes na binti florin. Anto e ora bo haña mil persona bai wak un evento di Prins ku Pancho ainda bo tin binti mil den road. Dus e ora e binti mil ei bo ta kere wak unda otro bo por sak'é i mi ta kere ku e parti televis e televishon, dus den e kaso ku e pay per view, ku lo por haña esaki den futuro, no awo, pero por ta den futuro bèk. Pero Kiko esaki ta hasi ora? Esaki ta hasi ku e parti di ku whoever, mi konosé un meneer ku ku tabata bin kasi tur evento, e ta bai online riba su Facebook. Esei no por pasa mas. Bo sa, bo sa ku eseinan ta kosnan ku no por bai pasa mas. Ok, ok. Bo ta haña por ta un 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 otro online business Esnan ku ta bai live, ku ta aha. bai live Stream, aha. normalmente. Tampoco no por bay mas. Por ta otro canalnan di television cu tabata t'ey presente. Muy probablemente, muy probablemente no, tampoco no por bay mas. Ke men tur esey ta haci cu ta ta risiconan cu bo ta core, pero atrobe bo ta busca e miho partnernan posibel. Y den e caso aki nos a, mi a, mi a sali busca e miho partnernan posibel. Tin otro hendenan ku mi a papia kuné tambe pa wak si akaso e partnernan aki bisa mi pasobra ami ta tin pay per view souiso den mi kabes. Ke men si aki a bisa mi no, pay per view ta bai. Ke men ku bo a sin bo. Ta bai buska un si. Ban un manera ke men di un manera of otro. Dus Ok, ok. pasobra esei mi ta tin den mi kabes kaba. Mi ta kere ku. Ta yega e punto, Eleccion y Reina, awe nos a papia di Prins cu Pancho, cu ta eigenlijk esun cu tin un gasto mas abou. Pero bo ta yega un Eleccion y Reina cu cu gastonan pa organisa un Eleccion y Reina ta rond di shen, shen pico mil florin. Si mi coge e escenario como a pone bia aña pasa pa Eleccion y Reina, nos a papia di shen ochenta mil florin pa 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 dos dia, pa dos anochi. Dus bo sa ke men tin un punto cu, ey, sorry, pero a yega un punto cu nos tin cu bay. Awo, cu nos ta core risico cu muy probablemente nos no ta bay reach nos target. Sea, mi sa esei. Pero ta importante pa nos wak como un inversion di Bo tin cuminsa un caminda Un caminda, juist. Bo tin cuminsa un caminda cune. Y e ta refleha bek den calidad tambe. Pasobra awor aki, por ehempel, si antes bo ta bisa, ay, mi ta pas'e na television gewoon. Ah, no, pero bo sa e ta por nada. Ay, ban tira propaganda. Ah, ay, nos ta caya for un rato. Ban wak aki rato, nos ta bolbe bay bek. No, awor aki bo tin cu sa cu bo mester ta on the dot cu bo bo produccion pasobra cu tin hende ta pagando p'e. Ke men tur e cosnan aki ta bay bira miho calidad, miho service, miho miho presentacion, tur eseinan ta loke nos a premira y ban spera cu e por bira algo bon cu e por resulta den futuro di ta un extra entrada pa loke ta e eventonan di sma. Un otro un otro aspecto importante di esaki cu kisas hende bo sa bo no ta bo no ta para ketu riba dje ta cu E ta increibel cu, por ehempel, si nos bisa nos ke bay busca material di un Prins cu Pancho di aña pasa, cinco aña pasa, dies aña pasa, bo ke reminisce, bo ke nostalgia, bo ke bay recorda wak ken tur tata nos Prins cu Pancho, nos monarcanan di carnaval, No tin. bo no, bo no, bo no tin material. Dus e ta importante no solamente den e partnership aki pa, pa e streaming, pa e pay per view, pero e ta importante pa smaak tambe pa nos por documenta tur e actividadnan aki manera debe ser y cuminsa crea e archivo aki. Cu di mañan nos ta celebrando e shen aniversario di Smaak di Carnaval di Aruba, cu bo por bay bek anto bo por showcase tur e material aki di bon calidad y bo sa pasa door di e añanan y wak con nos a bay padilanti, con el a cambia, con nos a celebra Carnaval. Dus esey tambe ta un aspecto hopi importante cu jammer pa bisa cu bo bay bek busca hopi Bo no cos, ta haya. bo no ta Sí, haya e sí, material. sí. Osea, hopi bia nos ta wak for di e perspectiva di nos mes. Ma nos no ta hinka nos Mi mes. entertainment. Exactamente. Sí. Den parti di entertainment, pero bo tin ku kisas kita sapato rato bisa esun di esnan ku ta organisá. Manera ku bo menshoná tambe, Darren, eventonan ta bin ku gasto en no ta manera ta un regalo di Pasko bo haya pa por organisá karnaval. Dus ta yega un dado rato ku mi ta kere atrobe. Tur kos ta bin ku e kritikanan grandi, kritika ta bira ménos, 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 i dja nan ta kuminsá aseptá. Tambe nan ta kuminsá wak pakiko sierto kambionan ta bin. Dus e ta e ta algu ku mi ta kere tin ku duna tempo. Pa e por sink in completamente. Y wak kiko ta resultado, no? Mi, mi te kere atrobe. E resultado nos tin, e eindproduct nos tin wak. Kiko e ta bai ta, por ta berdad nos no a logra nos target, pero nos tin un bon calidad ku nos ofrece. Nos tin, mane um, Larissa bisa hoy, nos ta crea materialnan tambe pa nos mes. Ke men di, e ta un win-win situation, mi te Nos kere ta bezig sowieso. ta purba cosnan diferente wak. Y purba Kiko cosnan ta e, diferente. sí. Yes. Mi te, mi te kere otro aspecto leuk di e pay-per-view ta tambe ku si boso ta reuní den famia na kas, anto bo sa bo tin e chikitinnan rònt, por ta dor di nan wak e hóbennan ku ta partisipá pa Prins ku Pancho òf bo ta wak esunnan ku ta bai kanta den kategoria infantil ku sinku aña, seis aña, huvenil. Por ta un di e chikitinnan na kas ta bisa bo, Ey, tanchi, bo sa ami tambe ke bai kanta. Anto e ora asina bo ta motivá e muchanan tambe di bisa, Exactamente, Hey, bo sa, ok, mi ta wak kon nan ta hasié, mi ta wak kon e elekshon ta, mi ta haña leuk, ma mi, bo sa, mi tambe ke bai un Prins ku Pancho. Dus hopefully esei tambe ta bai planta un simia, anto bo sa krea un motivashon, anto habri e mente di muchanan anto pa wak di ki forma nan tambe lo kier do mee den aktividatnan di di Karnaval di Aruba. Tremendo, tremendo, tremendo! Shonanga! Ta lokual ta nobo, mi ta imagina ku tin mas kos nobo naturalmente, pero nos ta bai stapsgewijs pa pone asina kinan. Poco a poco. Sí, poco a poco, slowly, slowly. Ese. Di ki banda nos ta desea bosonan tur all the best. E ta un temporada ku e tin su e tin su tola riba dje. E ta un temporada largo, dus bo ta bai hay personanan ku ta bai critica bo hasta riba kaya, ta bai saluda bo, ta bai kara zuur asina kinan, pero na final di dia e ta bai make sense. Ta manda sunchi pa tur. Sí. No, sigur. E ta e ta un temporada largo, tin hopi kos ku ta pasa behind the scenes. Atrobe tur e e e tweaknan, e modifikashonnan, e kambionan ku ta bin no ta pasobra Darren a lanta un dia anto haya gana di basa bòlter un kos pa hasi interesante. Ta ta hopi kombersashon tin, ta ta evaluá ku te asta eks presidentenan di di smak, di sak, wak kiko ta nan opinion, stakeholders, partner, polis. Tin hopi tin hopi aspekto ku ku ta tuma na kuenta pa basa tuma un riesgo di trese sierto kambionan. Dus. Pasenshi pa tur e kosnan ku kisas bo sa bo ta kustumbrá kuné un manera anto awor nos ta purbando di bo sa tòg ban ban wak algu otro wak kon e ta workout i si ya e karnaval ta ei pa nos disfrutá di dje keda ku bon vibe bon energia armonioso den ambiente Zeker, mester si gosa. nos Ta tin pa ku gosa. switch e Gosa, mindset gosa. Gosa. Switch e mindset di karnaval. I kere mi, manera Larissa ta bisa hoy, mi ta ora promé mi tuma un desishon, mi ta yama Tur hende ku òf tabata president, no di smak so, di sak tambe. Den e kaso aki señora Tecla, den e kaso aki Riba BM speed dial. Constant. Riba speed dial mi tene, e ta un ku constant mi ta yama promé ku mi disidí algu. I asina mes ora ku mi tin, mi ta kere mi saka mi konklusie dor di a buska e informashonnan nesesario, ainda mi ta trese esaki den bord. E ora ku mi kabi trese den bord ainda ta bai Raad van Toezicht. E ora ku e bai Raad van Toezicht ku mi konta ku aprobashon di Raad van Toezicht, e ora ei mi ta mi ta efektuá òf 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 anunsiá e desishon ku nos a tuma. Kimen no ta un kos ku e tin ora hende ta pensa, ah no, asina no, Darren a disidí esaki su mes ku su mes. No, no, Darren no ta disidí Darren a nada. trobe ku su konan. Sí, Nos tin Darren a ke trobe ku hasi. su konan, pero Darren ta sigurá su mes ku e tin backup ora Tremendo, ku e anunsiá tremendo. esaki. Tremendo, hopi great, man, hopi great. Nos ta, nos ta bay keda den contacto cu bo Darren, cu bo tambe Larissa pa mas den e temporada. Nos a haci kisas un resumen semanal tambe pa informa e, e publico. Zo trobe kisas net despues di Prensa di Pancho ta bay motiva un el, mi ta bay cumpra e pay-per-view, mi ta bay pe. Por ehempel, dus e ta algo cu mi ta kere lo ta bay tin su ratonan naturalmente. All the best pa bosnan pa e temporada kinan y kinan ta boso casa? Anything? Porta ta abrí, siguramente. Ah, sigur, sigur. Danki. Masha, masha danki. Sigur nos ta bai keda den kontakto. Nos ta pasa bishita bo pa mantené tur bo oyentenan up to date i i no lèpi riba e pay per view ei, no? Na, Pasobra na, Pres ku na. Pancho ta djadumingu awo. Si Ei, na, ainda na. bo no ta sigur ku bo ke kumpr'é, bo por gewoon kana kibra Entertainment Center pasobra e ta gratis. Ke men Exactamente. Era yega pa bo ta. 525 1002, toch? Sí. 525 1002. Yama esaki eigenlijk for di djaweps. No bai yama awo, Sí. pasobra nan ta bai bira loko si bo Ningun yama hende no awo ta aki. kontestá bo. Pero yama di djaweps en adelante sigurá bo pay per view. Wak esaki den manera ku Larissa bisa. Get tur hende together, esunnan ku Un ta ta pot studia chop afó snacks, por ehèmpel. un ta bin ku drinks. Laga Kompleto, bisa tur sí, ku ta watch biba party, den ja. den bario. Sí. Yama nan, invitá nan, bin kas, boso nan ta get connected por ta un rato sin skucha di otro. Asina ta ku arma e fiesta, arma e Esnan ku fiesta, ta studia wak. afó tambe na Esnan ku ta studia Hulanda, na afó. Merka. Ja, is na Nos ta Merka, na dunando bo. Rusia mes si bo ta, it doesn't matter, mi ke men. Arma bo get Voy a pelear, voy a together. pelear, sí. Laga un Bo hende tin traha Rubiano ya kroket. nan tambe. Sí. Wow, Comida no sa. tremendo, tremendo. Bueno, así ta, esnan di smaak. Masha danki pa join nos y nos ta keda den contacto pa eh, Danki mas na boso. updates ku tin pa temporada aki, right? Sigur Sigur, ku sigur, sí. danki. Eso, la risa como tambe Mr. President. Aaron Arenas in the background tambe. Asina ki nos por duna bo tur lokual ta updates nan pa e temporada. Si bo kabi skucha informashon di pay per view, bo tin ku wak den e perspektiva di apoyo pa bo talento, ah. Ta algo ku nos ta para hopi kompletamente pele. Si nos ta paga pay per view pa un sinfin di pelea, di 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 sports aki aya, well.